Hello, good. Ullumikkut atuassaanga Evangelium Matthæusi allagaaninngaanniit kapitali 1-iminngaanniit. Aalajangernikuugama atuffassisalerniarlunga kapitali ataaseq marlukkaarlugilluunniit apeqqutaalluni kapitali ataaseq qanoq takitiginersoq. Imaanimi ateqarpunga, Guuti ilagaarput naapertuullunga, isiginnaarluarisi. Oqareernittut ullumikkut atuassaanga Evangelium Matthæusi allagaani kapitali 1-iminngaanniit. Kisianni qulequtaq siulleq qaangiinnassavara Jiisusi siuaasai, taava versi 18-iminngaanniit Jiisusi inunngortoq tassanngaanniit atuassaanga. Imatullu allaqqavoq. Jiisusi Kristusillu inunngornera ima pivoq. Anaanaa Maria Josefilu aappassiariipput, inooqatigiilersinnagilli malunnarsuuvoq Maria anersaakkut illernartukkut naartusoq. Uissaali Josefi assuarnaatsuugami nuliassilu tusagaanerlutsikkumannginnamiuk eqqarsaatigaa malunnaatsumik qimanniarlugu. Taama eqqarsaateqartillugu, takuat, Naalakkap inngiliata sinnattukkut saqqummerfigaa oqarfigalugulu: Josefi, Davidip ernera, Mariap nulissiunnissaa nangaassutigissanngilat, naartua anersaakkut illernartukkut ilumiguineqalermat ernertaarumaarpoq, taannalu Jiisusimik atsissavat, innuttani annatsissammagit ajortaannit. Tamakku tamarmik pipput Naalakkap profetikkut oqaaserisaa eqquuteqqullugu oqarmat: Takuat, niviarsiaq naartulissaaq ernertaassallunilu atsissavaallu Immanuelimik, imaappoq Guuti ilagaarput. Josefi iterami Naalakkap inngiliata inassutaa naammassivaa, Marialu nuliartaaralugu ernertaartinnaguli tutinneq ajorpaa nukappiararlu Jiisusimik atserpaa. Ilisimasut kangiamiut. Jiisusi Betlehemimi Judeamiittumi Herodesi kunngiutillugu erniummat ilisimasut kangiamiut Jerusalemimut pipput aperalutillu: Juutit kunngiat inoorlaaq sumiippa? Ulloriaa nuisoq takugatsigu pallorfigiartorparput. Kunngi Herodesip tamanna tusaramiuk annilaarpoq, Jerusalemimiullumi tamarmik annilaarput. Palasiunerit inuiaqatigiillu allakkanik ilisimasortaat tamaasa katersortippai siunersiorlugillu Kristusi sumi inunngortussaanersoq. Akivaat: Betlehemimi Judeamiittumi. Profetikkut ima allassimammat: Illit Betlehemmi Judap nunaani, Judap naalagaanerini minnersaanngilluinnarputit, ilinni pissaaq siulersuisoq innuttannik Israelikkunnik paarsiussaq. Taava Herodesip ilisimasut taakku isertortumik qaaqquai apersuutigeqqissaarlugulu ulloriaq taanna qanga takkussimanersoq. Betlehemimullu aallartippai oqarfigalugillu: Meeraq apersuutigeqqissaarniarsiuk, nanigussiullu nalunaarfigigisinga, uangattaaq pallorfigiartussagakku. Kunngi oqaasii tusareeramikkit aallarput ulloriaq nuisoq takusimasartik siuleralugu. Ulloriarlu meeqqap inaata qulaanut pigami unippoq. Ulloriaq takugamikku tipaatsungaaleqaat. Illumullu iserput takullugulu meeraq anaanamini Mariamiittoq, seeqqumiarlutillu pallorfigaat, illerfisillu mapperlugit taassumunnga tunissutissatik sassaappaat, tassaasut kuulti, tipigissaat myrralu. Sinnattukkulli saqqummerfigineqarput ilisimatinneqarlutik Herodesimut uteqqunagit, aqqutikkullu allakkut nunaminnut angallarput. Egyptenimut qimaasut. Aallareermata Naalakkap inngiliata Josefi sinnattukkut saqqummerfigaa oqarfigalugulu: Makillutit meeraq anaanaalu ilagalugit Egyptenimut qimaagit, tassaniigillu uannit oqarfigineqarsorlutit. Jerudasimmi meeraq ujarniarpaa toqukkumallugulu. Taava makeriarluni unnuaatillugu meeraq anaanaalu ilagalugit Egyptenimut aallarpoq. Tassaniipporlu Jerudasi toqutserlugu. Tassa Naalakkap profetikkut oqaaseqisaa eqquuteqqullugu oqarmat: Ernera Egyptenimit qaaqquara. Betlehemimi meeqqanik toqoraaneq. Jerudasip paasigamiuk ilisimasunik salloqittarneqarluni kamattorsuanngorpoq. Betlehemimilu eqqaanilu tamani nukappiaqqat marlunnik ukiullit nukarliusullu toqorartippai. Meeqqap qanga inunngorneranik ilisimasut oqaatigisaat tunngavigalugu. Taamaalillutik eqquupput profeti Jeremia oqaasii imaattut: Ramami tusarsaavoq nillianeq upippalunneq kappialanersuarlu. Rakili qitornani upippai tuppallersagassaananilu peerussimammatami. Egyptenimit utertut. Jerudasi toqummat Naalakkap inngiliata Egyptenimi Josefi sinnattukkut saqqummerfigaa oqarfigalugulu: Makillutit meeraq anaanaalu ilagalugit Israelip nunaannut aallarit meeqqamik toqutsiniartut toqoreermata. Makillunilu meeraq anaanaalu ilagalugit aallarpoq Israelillu nunaannut pilluni. Tusaramiulli Arkelausi ataatani Jerudasi kingoraarlugu Judeami kunnginngorsimasoq tassunnarnissani sioragilerpaa. Sinnattukkulli saqqummerfigineqarluni oqarfigineqarpoq Galilealiaqqullugu. Tassungalu pigami illoqarfimmi Nazaretimi atilimmi najugassippoq eqquuteqqullugu profetitigut oqaaserisaq Nazaretimi taaneqassaaq. Ja, tassalu ullumikkut atuagassakka. Tulliani kapitel 3-minngaanniit aallartikkumaarpunga. Ja, ulloq atorluarisiuk, Naalakkallu pilluaqqulisi.